Elli, til hamingju með að vera deildarmeistari. Já, takk fyrir. Komið þetta óvænt? Já, ég var bara kominn hérna upp í samlokurnar og ísbæði þegar strákarnir kölluðu á mig, þannig að já, þetta var svona pínu óvænt. Þú hlaupa niður á gólfinu samlokurnar bara? Já, já, ég gerði það bara. Svona... Herðu, hérna, þetta var svona samt staðan í fyrir deildinni fyrir þennan leik var einhvern veginn svona, það voru allir bara að bíða hvernig er að deildi. Já, það var svona allar var meiri líkur en minni, við vorum komið að mikið fórskot, þannig að hérna, við ætlum bara að reyna að klára þessa tvo leiki sem að, eða þú veist, í þessari viku og hérna, tímum þröstur hérna, og hérna, ætlum bara að, þú veist, að reyna að tryggja þetta sjálfu, ætlum ekki að fara að treysta hann eða en það var svona sem ágætt að víkingarnir tóku stig og það var svona kannski frekar óvænt. Þessi leikur þegar við vorum svona fannsmari frá leiknum á móti FH svona sýndu, já, hvers konar vélitir? Já, við vorum búin að vera fannst okkur svona ekkit allt og samfærandi síðan kannski byggarhelgina vorum lélegir þar og svona höfum verið svolítið svona rokkandi eftir það þannig að við svona tölum það fyrir helgi við ætlum að reyna að rífa okkur í gang núna og klára þetta almennilega við vorum svona, veistu, við vorum ekkit búin að tryggja þetta við hefðum alveg geta, Valur hefðu alveg geta tekið þetta við höfum mist flugið núna, þannig að við ákveðum að reyna að gefa aðeins í og tryggja þetta bara sjálfur. Það var mjög gott að það kom í kvöld. Það er einhver orð og rúmur það að ef þú verður deildarmeistari það verður ekki Íslandsmeistari samar. Það er bara kjaftaði. Við ætlum okkur að verða meistarar og þessi bikar er bara, núna erum við búnir að ná honum og við ætlum að ná hinum í mælinga. Þessi vetur og þessi titill einhvern veginn mjög samfarandi frá byrjum móts. Já, við svona mínumati þá er þetta stærsti bikarinn. Ég liði sem vinnur deildina er svona það lið sem hefur verið mest samfarandi held ég í svona heildina þannig að þetta er stór bikar, mjög stór bikar og við erum mjög ánægðir að hafa náð honum. Það var svona eitt af svona stóru markmiðum sem við ætlum okkur að ná þannig að við erum ánægðir með það. Er erfitt að klára mótið? Nei, það verður sjálfsög ekki erfitt, það er bara mjög gott. Nú fáum við svona kannski tækifæri til þess að veist, það er alltaf einhverjir lemstraðir og middir og eitthvað og þannig að við fáum kannski svona smá rými til þess að gefa einhverjum mönnum smá pásu en við ætlum auðvitað að reyna að klára þetta sem menn, við nennum ekki að skítapa næstu þremurleikjum og færa inn í úrslakeppnina þannig, við ætlum að reyna að klára mótið með sæmd og taka mótið titlinum eftir sigur. Og vænti bjóri í kvöld? Nei, það er bara kók og samloka og svo með fyrir mér heima og svo. Á, takk fyrir það.